Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. District Election Officer ahin pen all political party atum aphan hangpon pen Hamren DC Conference Hall along election aputhak kachingvai pedopon. West Karbi Anglong District Election Officer ahin pen all political party meeting along hangponlo. Bonsitame labangso meeting along Congress political party lapen BJP asong atum anchot kachetongdun. Congress party ahin pen labangso along kachetongdun ke Longwel Phangcho, Vice President, Karbi Anglong District Congress Committee lapen Chotro Sing Teron, General Secretary, West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen chetongdun rat kesung vote kejokdam kahelo pen kepajokji aphan DC aphan lo pajir tekangsi sodak pen choningri tekanglo. Labangso along kapajirdam ahut kachetongdun Borsing Timung, Kiling Rongsopi, Sorkari Gaonbura Longsing Timung, Jensing Bey lapen Babu Enghi rong asar atum chetongdun pen rat kesung aputhak sodak pen chingki chingvai tekanglo. Kheroni pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. Rong kachelar halaso rong pa halaso rong pa halaso PS pa halaso PS kedamji pu abang setame ilitum BLO haladak polling station along BLO appointment kipi do dak election office along pen halangso a-through si vang nangji. Lapen ketok amat setame nanglitum a-application ta mane pa-clear un nangji. Athe distance tok nangji, arong amen tok nangji, a-PS a-number tok nangji. Laheihui ilitum a-demand mate a-complaint alo along distinct un nangji. Pupe pulo tangte mo kangchap ahut kelang ahut kabuji dam mate kachini dam sungkrung. Lasi kadokave aphan ta choningri ponlo, ilitum non ephrang emen kachelar ta dolang, lapen emen ka correction ta dolang, lapuson thakthak si halangso pen halangso muhet neli putang atenglo, kachevang, kachelar ta dothulang, halaheihui along setame ilitum emen jongjung abangke number, mane form number 8, form number nerkep along si ilitum emen chepepleng ponsi halangso alo submit nangpo. Lalo, lasi ilitum ahin pen setame pini ason ke all political party, BJP, Congress, ASDC, APHLC atum ata kedo nangji apotlo, seta pini kachetong abangke ilitum INC a-party lapen BJP ansi pini kachetong chot, seta alam ke mane kerip tanglo. Lasi akimi kangpu ponji a-PS abangke pini pen apar ke application pilonglelo. Lalo lasi neli BLA mate dak West Karbi Anglong District Congress Committee a-Vice President ahin pen labangso alamthe kapangdak pon lapu helo. Aron re pen sangti kiphur kanghupon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomrui Adorsho ahavar along Dokmoka Forest Range keparlo aron re pen sangti kiphur kanghupon. Bangso sangti kiphur kanghupon along moholdar atum amen lake T Bora, Bikas Hazarika lapen bangso kiphurponvek adim along sangti amohol adim kali pusi rong arat atum pen nangchethandun. Lapen bangso aron re pen sangti kiphur kanghupon adim along lake langroi along kali lapen bangso sangti kiphur kanghupon adim lake contract keklem pensi fisheries kihut adim pusi ladak rat atum pen nangthan pachinidun. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur kanghuponvek amoholdar T Bora lapen Bikas Hazarika atum aphan forest atum pen ahok akangsai kopi kosonlo kedengponji lapen ladak arat atum pen forest atum aphan methang asai cheklempon pen nelitum Bomrui Adorsho ahavar angkang along aron re pen sangti kiphur kanghu atum aphan sangti kiphur a-machine neppon nangji pusi haladak arat atum pen choningri pedopon. Lama lalo pini neli pedap chinine maduta dak sangti loji pu abangke. Anke penang apor muhet jong ghonta isi aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron re pen sangti phurlo lapen sangti phur chot tak lelo. Tovar angbong chiti masi lutplutlo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo, ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Lason anak si sangti abangke latum abang moholdar atum pulo, nelitum dak abang kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abangke. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta abang Bolero pensi vangbom. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang katlap kaphere ma. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo. tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo, kelut ketang ma rong asor pen, rong asor atum chingrumlo, vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abang ke henolo lake, mo don phita mane klemkledet nangpo abang si labang ke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kephur pon am. Ladak kephurvek abangphu amen ke latum ini mohol along ke Tibura pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi na than halatum ala, mane dak pen elo nelitum abang ke TPCP duin pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke, dak contractor lo la apukhuri mane hut der elo pukhuri selam der elo ladak abang. La Langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abang ke TP pidunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lut voiphit tame alangtum extra dam puta chebonai nelo, tovar angbong si tim lutlutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abang ke asap ta, mohol en pu abang ke ning pini asap ta kroi thekthelo labang ke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mimit di, adim dak li Langroi ta aphrang Langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo, ladak Singh Bahadur si contractor pusi arjulong, alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron risi phur arelo. Lapen nelitum choningri abang le lalo, forest klem abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest klem abangphu atum aphan. La kechokche along ke nanglitum nepdunvekpo pusi ningthelo. Lapen isi alam abang lalo, ladak abang ke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la Tibura mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nanglitum deng nangpo, sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kephur abang ke sodak pen ingsai nangpo pusi pinilo lapen dak machine ta do, machine ta do, la machine ladak pen mane nangchuthai pon-et nangpo pu pusi nelitum pen choningrilo. Ako nanglitum tame ako dak vang pen nangchelangvek ne, nangchelangvekpo pusi ningthelo. Alam abang ke dak kechokche adim pute pinilo, alanglitum chokche pin aron re pensi sangti phur aretlo, pon aretlo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum. Nelitum kevang pensi alanglitum e kat laplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikang koklo, tovar abang phalang nokang daklo. School osomar ke suti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok ilaplo, sok hidi ta dam ahor avedetlo. Lason thakthaksi, kena anak kesung dak pini chetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum kat laplo, contractor atum ta dak kat laplo. Nelitum rong asor aphan kaphere ajoine. Karbi Anglong News apherangke pen Babu Phangcho arit an kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Lower Amri Ingti Thengkiri arong Phangcho ahem arit an nelitum Karbi Anglong News apherangke pen kahumri dam. Pinpur me ilitum Karbi arat atum ke hako penta lapuson inglong arit asaisi keklem. Athe inglong arit kachotiki along kelongpon ason ongmuchot. Lasonsi inglong arit along pen hen, thengthe, hanserong, nimpo heihui pusitame longponlo. Athe nelitum Karbi arat atum ke pirthe mindar kangdok ahut pen pusitame inglong arit asaisi nangchotikibom vangbomsi arnam arni pensi sok sang sitame hem kachepon. Lasonsi pini kachotikivek abangphu Babu Phangcho ahin pen nangpachinidun alamthe le arjupon-ik sinang. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Kardom, kadokave Karbi Anglong News kelang arat do-an aphanta. Non nelitum ladak Phangcho hem arit along nanghumrilo. Ilitum Karbi atum jasemet pet pen ke hako pen pusitame inglong arit lapuson sai nangchotikibom vangbom. Nonpu an sitame prekjam prekjam adim along lapuson inglong arit sai kachotiki ilitum thekponlonglang. Lasi pini puvoiphit sitame nelitum ladak Lower Amri Ingti Thengkiri arong, dak Phangcho hem arit alongsi neli non arjap-iklo. Labangso nelitum ketheklong pen rat aphan kepaklangji pu kematha la sok lang-iktha nanglitum. Non alanglitum sok rot-ikbomlo, sok rot menlo, lapen alanglitum ha kepan pen chenglok, kenong, bap kephu, lapu nangchepaduk bom vangbomsi, pini mate non apor an abangke alanglitum lokhi mate sok kachirim longji arta apor lo. Lasi sok kachirim mate lokhi hem kerot pen hem kachepon, kachepangrum apor lo. Lasi non apor ladak alanglitum lokhi chepangrumpo, rotpo an arnam arni pen latum alanglitum hemtun along cheponpo lapusonsi ilitum Karbi akhei hako pen pusitame lapuson sai nangchotiki bom vangbom pensi non pu arni pusitame ilitum theklong bomlo. Lasi lapuson ilitum rat aphan kepaklang kangtung abangke ilitum Karbi atum pusitame, madu atum pusitame selet nangne lapen chepaduk nangji, chepaduklo pulote ajat ason pusitame kechun do lapen cholongji ilitum. Non ladak Phangchohem arit mate dak aPhangchohem asor pusitame alanglitum kachepaduk pen dak ason ason do, inglong arit along bonghom do, thengthe do, lapen kove pusitame alanglitum arche ponlo, lapen jaru pusitame do, lapen nimpo longponji, lasi ason ason kelongpon dak selet lip pulo tangke ilitum ason ason ladak lason arit along inglong arit along pen kelongponji do. Lasi kadokave Karbi Anglong arat mate atum an aphan pusitame ilitum choklem nangji lapen choklem chodamlo pulote ajat ason sitame ilitum longpon ikji lalo ilitum rat aphan klardak pen kapachini abangke. Hadi dak. Neli men ke lo Babu Phangcho. Lapulo. Klem nangpo chodam nangpo akheti si lapu chot lake. Misi pen klem rap ta dang si lo. Neli vet keklem ong kali lo. Lasi klem thek te klem nangpo kedo korte ingjir kedo-an sitame klem nangpo pusi. Neli ahin pen ke pu-an chot lo pachini pon ke. La pining abang nanglitum chiri ko-an si kepan? Achiri ke, chiri kebak di kedo ke. Langlong si pen hai ho di. Laso along nanglitum kopipi si karche pon? Karche ke la kedo-an inglong ahormu ke. Kove dolo, sok dolo, birik, hepi, lahen. Nanglitum la chiri kep adang kepan pen ko-an an, mon ko-an an asok longpon pon nanglitum? Pining ke bosta throkkep dolo. Bosta throkkep. Bosta ke. Nanglitum la kepan pen chenglok, kenong, abap kephu, non rot pin an nanglitum kachepaduk, laso aputhak nangli ahin pen. Kachepaduk ke lapulo. Klem thek o lam ta ho. Post thek tha. Lo, kepan kecheng pen chenglok ke non na lo ke jo. Chinthong APHLC CC Committee atum pen Executive Meeting amei kepadopon. Lakha kethom Chinthong Constituency keparlo Amser ahithi along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC Chinthong CC aro atum ahin pen non kevangji Phaikuni niphai 18 arni mass joining lapen awareness program kedengponji aphan executive amei kangnipon. Lapen bangso along kacheparaipon lake non kevangji mass joining lapen awareness program kedengponji along Chinthong arat atum APHLC aphan aning kangsam atum bang suri sose arat atum chepa-okdunji aphansi chesik chedangponlo pusi nangpachinidun. Lapen bangso arni Chinthong ahavar along APHLC aphan kekroi arat atum an kachetongpet pen bangso amei alir alon pen pachun pemeji aphansi Chinthong APHLC CC Committee akongchunbang Chandra Teron ahin pen pachinipon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Pini ilitum ingdeng throksi ladak Chinthong CC Committee Executive pedoponlo. Lasi laso kepedopon along nanglitum media akehai atum aphan sitame dak nang ning keme pen ning kangsam pen nangchetongdun apot nanglitum aphan akiro pilo nelitum asong ahin pen. Lasi nelitum ladak ingdeng throksi executive along kacheparaipon alamthe ke lahelo, mane non kevangji laso November achiklo tarik 18 Honibar arni abangke nelitum Lower Chinthong mate Lower Chinthong pen chenglok Upper Chinthong, all Chinthong nelitum ladak APHLC joining program dengji. Lasi laso kedengji along ongdung pen kaprek kaprek asong pen nelitum APHLC along kachepa-okdunji aphansi nelitum bor-iponpo. Lasi pini nanglitum media hoi pen nelitum arong atok ano dak Chinthong Chinthong arlo kedo arong arat atum aphan sitame birta kipi kangtung abangke lalo je tarik 18 arni abangke ilitum kachinghon Sar J I Kathar nangkejapon asong APHLC a-joining program biponpo, lasi nanglitum ning kedok ning kangsam kedo atum an abangphu sitame nanglitum halaso arni apor che-en pen tarik 18 arni abangke nanglitum vang pen nelitum asong along nangchepa-okdunpo pusi nanglitum aphan ning chethelo.